Riarĩirie oyo ominto ase chingaki buna echi, oyo totegererete na oyo torigire ase ebiro buna ebi, nigo togwakera mbuya mono because Nyasaye nyare koba okorenda na gotorenda amo, erinde twaikire ase chingaki buna echi tochi koba togosangana nere egepindi kende, ya ogwasomia igoro ya esabato. Na omogania brother George, niga ajoinire korwa ase ensemo eria ya Kenya, nigo tochi koendera goefundisa amo ase amaigeria aya ase igoro ya omogaso bwa esabato. Totaragenderera, nigo ngochi komoreta erinde anyare koba akobakwania, alafu tomanye korora tomanye kogenderera. Kobakwana robatebia rita riao. Nabakwanire mwensi ase mokorigereria egepindi eke korwa ase amagete anguruku George Ratemo, ntori na omogoka ase rituko ria rero gotwara egepindi buna eke, ande onsi ase okorigereria korwa genderera gotobwatia ekero tonyare koba togosoma amo amang'ana aya, Nyasaye anyarire gotwoa chingaki erinde tonyare gosoma nyuma ya ogocha kwaye ase entunda ya kabere. Ase onde onsi okorigereria ase egepindi eke korwa genderera koraria ojumbe eye gochia ase abanto abange erinde tonyare koba togoseseniwa amo, na erinde tonyare koba togotwara obomanyi ase amang'ana ya chingaki chia bono, erinde twaearigania ase ogocha kwa Yesu Kristo ase ensemo na entunda ya kabere. Asante sana ase okong'a chingaki Douglas natwarire okwegena soma amo na abanto baminto. Mbuya mono kigima, karibu, nakwarire kabuya kabisa ase kwenda ase echannel ya eriogio riobabania, abana ba Nyasaye nigo tomenete chingaki chia omoerio, Nyasaye teng'encha atomanya ekeene na ekeene ingetosibore. Ase amaigerio aya ase rituko ria rero nkogosaba onyare gotwara ebibiria yago, otware na ekaramu na ekaratasi ogochi korika nse ebibungo tochi koendera goesomia, onyare koba gokoringoria amariko aya buna the Bereans, barenge onye koringoria botuko na mogaso kuringana ng'a barenge gosomiwa, kero baringoria bakaenda bakarora ng'a amariko aya nigo abwatanete na amariko a Nyasaye ayia ase ebibiria enchenu, erinde bakora kere ki bakayakorera. So ase chingaki echi ngochi kogosaba onyare gotwara ekaramu na ekaratasi, buna tokoendera goefundisha ase amariko aya amachenu, onyare koba onye kobwate riborio nabo okorika ase echannel eye, naende nabo okonyara gotoikera ase enchera ya esimi tochi konya tokorwana ase enchera ya email, riborio rinde rionsi ronyare koba ogotwara erinde tonyare koba togora kere ki, tonyare komanya ekeene na ekeene ingetosibore. Ase enchera eyio nigo tochi koendera gosaba na ase ekerenge ekenene tochi gosoma rituko ria rero na ekerenga igoro ya esabato. Esabato ni nki? Esabato ni nki? Ng'aki tobwenerete korenda esabato? Esabato na eya maana na eye engencho enene ase chingaki buna echi tomenyete. Ninki Nyasaye agotokwanera korwa ase ebibiria ime igoro ya esabato? Ase igo bono, eki naki ekerenga ase rituko ria rero tochi koba togoesomia, tiga tonyare koba togosaba. Tiga tosabe. Omochenu omwanchi otato Nyasaye twachire asore naende chingaki buna echi togwakera mbuya mono ase eng'encho Nyasaye gwatorendire korwa echuma ng'a yaerire iga twasoire ase rituko ria esabato, twasabera ritano inyare gotwabera ebi bitu, twasabera Nyasaye omoika mochenu anyare koba agocha, eri Nyasaye tochi koigora amariko aya amachenu anyare koba agotoa obong'aini na chisemi, erinde tonyare koba tokomanya inki obwenerete tomanye ase chingaki buna echi omonene. Kaba amo naintwe korwa bono mpaka twakorire goetera ase erita ria Yesu Kristo twasabera na kwegena. Amen. Amen. Yeah. So, ayo eminto chiochi niga abanto abange babwate obotutukanu ase esabato ninki na oborendi bwa esabato ng'aki amariko agototebia. So nyuma totaragenderera are, nonyare koba gogotwarera keng'a esabato ninki korwa ase ng'aki Nyasaye agototebia igoro ya esabato ninki, ng'aki bibiria egototebia. Ndengerereti ng'a korwa omochakano ntobwenerete totware omosingi omonene ase amang'ana aya
ekiagera Nyasaye n'omonto bw'omoroberio namang'ana onsi ayagokora nabwate ekerenga. Kero tokorigereria egetabu kia omochasi agochakera. Abwo no Nyasaye achagete gotonga ense erinde agatwara omoroberio ase omoerio bwa ewiki bwa esabato. Ekero Nyasaye atongete ense niga atongete ense ase amatuko 6 eria 7 akanyara kaba agotimoka. Kero okorigereria egetabu kia omochakano 2 kebungo kiaye egetang'ani mpaka egia 3 korengereria nabo tokonyora ekebungo ekio mochakano 2 ekebungo kiaye egetang'ani mpaka egia 3. Ebuku ya Nyasaye goteba iga nabo igo igoro na ense bigaikeraniwa amo n'emeganda yonsi y'ebitongwa. Nyasaye agakora egasi yaye ase amatuko aya. Ekia kabere gegoteba narore kwabekera abwo ase rituko ria 52 Nyasaye agaikerania emeroberio yaye yonsi eyekonya akorire. Ase rituko ria 52 agatimoka korwa ase emeroberio yaye yonsi eyekonya akorire. Egia 3 gegoteba ng'a Nyasaye agasesenia rituko ria 52 akariatanana akarikora richenu ekiagera ase rituko erio Nyasaye agatimoka korwa ase emeremo yaye yonsi eyekonya akorire ase obotongi. Igo kero tokorigiria egento eke togokwanera esabato ase obwagare nigo tokorigereria ng'a ntokonyara koba tokonyerusanania korwa ase obotongi bwa Nyasaye. Ekiagera kero Nyasaye akorete obotongi iga akorete kera egento agateba ng'a naroreria ng'a kiabeire buya. Kera egento kiabeire korokana buya. Baada ya gokora igo akamanya goteba ng'a bono Nyasaye inche buna Nyasaye ngotimoka nde ngotwara nde chingaki chia ogotimoka erinde ase egesongo tokoruga koreflect ase obotongi bwane. Gotwara ebirengereri bime mono ebinanyare koba ngotwara ase obotongi bwane. Igo esabato ya Nyasaye egotwegeria na gotoirania gotworokia ng'a ning'o oyo Nyasaye na ekerenga kiaye korwa omochakano ninki. Bono naki gekogera kero okogenda ase egetabu keria kia okong'anya, kero okogenda ase egetabu keria gia okong'anya okonyora ng'a Nyasaye nkobainyori are abanto baye. Nkobatebia are ng'a inche ninche Nyasaye oria nabarosire ase ense ya Misiri. After abatebirie igo akamanya koba gakobaa amachiko aye 10 na ase amachiko aria aye 10 erimo riabo na erichiko ria esabato. Ekero ogosoma egetabu kia okong'anya 2 kebungo kiaye kia 5 na 3 ng'aki egoteba. Egoteba iga nabo Nyasaye korengereria ngochere tiga ndore iga okong'anya aya. Tiga tumeke okong'anya 31 kebungo kiaye gia 12 mpaka 14. Egegoteba iga omonene agakwana na Musa akamotebia. Tiga ndigererie buya iga okong'anya aya egoteba iga omonene agakwana na Musa akamotebia kwana n'Abaisiraeli obatebie. Bono Nyasaye ngokwana are n'abanto baye kerenga kiaye nkere kieke goika morende chisabato chiane ekiagera echio nekemanyererio egati yane na inwe ebiare ase ebiare erinde mumanye ng'a ninche omonene oyo kobachena. Nyasaye iga agoteba ng'a esabato yaye enchenu nekemanyererio gochia ase abanto baye.
erinde banyare koba bakomanya ng'a nere Nyasaye okobachena. Igo korengereria ase amang'ana aya yonsi erinde nkoiraneire Douglas nokorora ng'a ase chingaki tomenyete bono ntore ase omoroberio bwa ogochenu onya Nyasaye erinde kweyarigania ase entunda ya kabere. Igo korengereria amang'ana aya ase oboime mono ntokonyara koba tokorusanania esabato korwa ase obokristo bwaito na korwa ase esabaria yaito ya ogotoreka. Igo naki Nyasaye atebete ng'aki esabato eywo achenete onyare koba kwakoa abanto baye kero twarigereire ase okong'anya 31 ng'a esabato eywo neyemo na ekemo kia ebinto biabo biranyare koba bigochena abanto baye erinde bayareganie ase ogocha kwaria kabere. Timanyeti nki oramentera abwo. Mbia mono ase eng'encho ya ecomment kwanyare koba okuruga abwo egento nkera natagete bari baturigererete bari batotegererete erinde tunyare koba tokomanya mono ase rituko eri ria gatano na kabere ebinto mbiro bitatu Nyasaye akorete ase rituko eri. Egento egetang'ani rituko buna twasoma omochakano gabwo ibere eyemo mpaka isato ote ng'a rituko ria gatano na kabere Nyasaye agaikerania emeremo yaye yonsi ere konya akorekere ki akorire ase rituko eri ria gatano na kabere agatimoka korwa ase emeremo yonsi yaye yonsi eye konya akorire. Ekebungo gia gatato kiamato tebi ng'a Nyasaye akasesenia egento egetang'ani Nyasaye akarokere ki agasesenia rituko ria gatano na kabere akariatanana ase amatuko aya 7 Nyasaye akorekere ki akayatanana rituko erimo korwa amatuko aya agatano na kabere akakorekere ki akariatanana rikaba kando akamakorekere ki akamanya korisesenia na akariroka rituko richenu ekiagera ase rituko erio Nyasaye agatimoka korwa ase emeremo yaye yonsi eye konya akorekere ki konya akorire ase obotongi bwaye. Igo bono twamanya komanya ng'a Nyasaye ase egitabu kiomochakano eyemo 27 Nyasaye agoteba iga nabo Nyasaye agatonga mwanyabanto ase omowekano oye omonyene ase omowekano Nyasaye ere akamotonga agatonga omosacha n'omokungu. So kero Nyasaye ng'a agatonga mwanyabanto ase omobwekano oye igo nigo twatongirwe nigo totongire ase omobwekano o Nyasaye. Nyasaye nigo akoretegere ki akorete egasi ase amatuko 6 ase rituko ria gatano kabere akorekere ki agatimoka korwa ase emeremo akorekere ki akorete eyio etobwenerete inche naye ase eng'enche totongire ase omobwekano Nyasaye nigo tobwenerete okorekere ki kobwatia chimbaratero gia Yesu Kristo chimbaratero chia Nyasaye buna Nyasaye akorete egasi ase amatuko 6 alafu rituko ria gatano na kabere akorekere ki agatimoka netobwenerete inche naye onye ekero tomoganyete Yesu Kristo koirania ria kabere rinde gotoiranga gotimoka buna agototebi korwa ase amariko aye ng'a ntobwenerete korenda amachiko aye na richiko ria kane oyominto chio chianyare kototebi ng'a na richiko Nyasaye akorekere ki atebetie abana ba Israeli ng'aki rituko eri nabaire mokorekere ki munyare koba mogotimoka buna Nyasaye akorekere ki buna Nyasaye atimogete igo netobwenerete buna ntwe buna mwanyabanto abakristo tobwatie amachiko a Nyasaye tobwenerete twakora egasi ya amaboko buna Nyasaye atoseseni kobwata afya engiya kora emeremo lakini kiaikire rituko ria gatano na kabere rituko ria esabato rituko Nyasaye atananete akarichena akariroka richenu nebwenerete inche naye tobone oyominto one totimoke buna richiko ria omonene rigoteba eri neri rituko rienge ria Abayahudi eri neri rituko buna oyominto chio chianyare koba totebi ng'a korwa ase ekiare mpaka ekiare kende
mpaka chika kimechitamenyete. So oyo minto church ni gongo tochikoendelea kabisa tunyari koba tokonya wesome kabisa nchera kieye nyasaye atagete torende richikeri nchera kie turarende ritukuria sabato nyasaye natoete ekirengea enchera tobonete korenga ritukuria sabato nabokonyora ngakiende abantu tumiranire kanisa onyore ng'a tokari kogamba buna bono amang'ana politics ng'aki nyagwe background bono ng'aki Ruto amura twamanya kobeka echogi oime twagamba ine nyasaye natoete chinchera tobwenerete kwebeka na korenda esabato nabo onyore kero kende twasoire esabato twasoire kogamba amang'ana y'ebiasara ng'akire rituko ng'aki yarenge echuma yarenge aye naereganete echuma bori ingagira muranga minyoka gochika iga bono okonyora ng'a ebinto biri twakorire eiki engima na bitu gosanga ekanisa twagamba abantu twakoraki inchera kieye nyasaye inchera kie tobwenete korenda esabato ninkoiri bageri nonyare koba gogotoira ase ensemo eyende ng'a nchera nero nyasaye abegete etobwenerete korenda esabato mbia mono. Asante sana ase nande ebiro ebio kwanyare koba gokong'a chingaki erinde tonyare koba togokwanera egento kieng'encho mono amang'ana aywo bori namaene abakristo abange banyarire koba bakweba enchera omoroberi o nyasaye obwenerete koba erinde torende esabato ya nyasaye na tonyekoreba enchenu abakristo abange ase amatuko abono ebakorenda esabato lakini mbari konyekora koba enchenu etobauti nero nyasaye gatebete ng'a monyerende na monyekore koba enchenu abange bakorenda lakini batige ensemo eywo okonyekora koba enchenu yaani ase omonuori bwa abantu korwa togoteba ng'a we remember the Sabbath day and keep it holy. Keep it holy. Not keep it. We are not keeping the Sabbath. We are keeping it holy. Yani ase nchirende togoteba ng'a etokonyerenda na konyekora koba enchenu. Bono kero tokorigereria korwa ase egetabu keria Isaya 58 ekebungo kiaye 13 nyasaye ngotware obwagare ekero tware gosoma egetabu gia Exodus gosoma okong'anya ntwaroche ng'a nyasaye keraeta abanto baye amachiko aye 10 tabaeti nchera nyinge chiokwagara gose chiokonyagarai erinde banyare koba bakonyamanya mono ase oboime lakini kero tokorigira ase chinsemo chinde chiebuku enchenu etokora ng'a nyasaye nkoba are amasomo amange zaidi erinde konyara komanya korora ng'aki bakogenderera kore esabato ya nyasaye ebe enchenu bono kero tokorigeria egetabu keria Isaya 58 kebungo kiaye 13 ng'aki ebuku ya nyasaye goteba egoteba iga 13 koratange okogoro kwao ase rituko ria esabato koratange okogoro kwao ase rituko ria esabato na bwetange tokora amang'ana ao agokogokia ase rituko riane richenu nyasaye ogoteba agokogokia ase rituko riane richenu korakore esabato ebe omogoko rituko riria richenu ria omonene rituko riogosikwa tiganyare koba ginkobeka ginkosisitiza mono ase ensemo eywo rituko riogosikwa korasike otari kobwatia chinchera chiao omonyene gose kwerigeria aya agokogokia na gotwana na tokwana tiang'ira ore gabu na tokwana amang'ana atagwenereti eyo nyasaye ogoteba ning'ira ore korwa igoro buya egoteba iga
kora atange okogoro kwao ase rituko ria esabato, na bwetange tokora amang'ana ao agokogokia ase rituko riria richenu. Kora akore esabato ebe omogoko oo, rituko riria richenu ria omonene rituko ria ogosikwa. Kora arisike otari kobwatia chinchera chiao omonyene gose kwerigeria ayo agokogokia na tokwana amang'ana atagwenereti. Igo Nyasaye natwete amang'ana aya ase obwagarie na ase omoime mono na koyakora koba yani korekana maiso marore erinde anyare gotworokia ng'a nabaire enchera mwenerete kobwatia ninu mogwancha konyekorera gose mobwati chinchera chienu. Ekero mwanyabanto nabo agoteba ng'a twairu engaki eye nabo tobwenerete tobe iga, lakini Nyasaye natotebeti ng'a nki eke tobwenerete gokora. Nyasaye na ebuku yaye enchenu ase obwagare natorogetie ng'a eye nere enchera tobwenerete komenya. Igo buna gwateba ritang'ani, mwanyabanto onyare koba gakora ring'ana erikoba ritabwati omosingi onde bwensi gose ritabwati any importance gocha ase obogima bwaye, naki ekogera anyare koba gakoribeka kando na gokora aya mobwenerete ere na aya akomogokia. Igo rende nokobainyoria abanto baminto ng'a ekero tokwerekania ase ogocha kwa Yesu Kristo ensemo ya kabere buna twateba ritang'ani, Nyasaye natete gotoirania gocha ase enchera eria atotongete buna akororekana omogwekano oye, natete gotoirania gocha ase omogwekano oye, na ntokoirana gocha ase omogwekano oye onye ntokomogwekana mpaka ase okorenda amachiko aria anyarete koba gagotoa. Igo bono nabo tokonyara koba tokogaria amang'ana aywo ase ekebungo ekio timeti ng'a Douglas nkio oramentere iga. Mbia mono George ase okorete ekebungo eke. Eke na ekebungo kere ekeng'encho sana ase omokristo ase inche naye. Tiga nintake gokwanera ase nintake komentera ase ekebungo eke buna gwagekwana iga ngotebere iga ng'a ntokoirorera egento gete gesinini iga alafu manye komekia comment. Ate ng'a kora asike otari kobwatia chinchera chiao omonyene, chinchera chiao omonyene, chinchera chiane omonyene nchirichi. Nyasaye narwete chinchera chiaye. So kero ebibiria egototebi ng'a chinchera chiane omonyene, kero nkobwati chinchera chiane omonyene, naende igo ntobonete komanya ng'aki chinchera nchiro chia Nyasaye arwete ng'aki yokorenda esabato. So chinchera chiane omonyene nogokwana amang'ana akorekire ki amang'ana atabwenereti, amang'ana atabwenereti gokwanwa rituko erio. Nabo oranyora amang'ana namayo gokwana lakini tabwenereti gokwanwa rituko erio. Gete ng'o toigwanaine. Naberabe ng'a na ebirthday kwarenge kogenda gocelebrate ebirthday ngobwati mochando, lakini ogu nokoegokia kwao, yani amang'ana yokoegokia kwao nokuya kore, lakini ngobwenereti ase rituko ria esabato. Ntoigwanaine. Kwenda korora emepira rituko ria esabato, ebinto mbirororo ntogocha kobikwana bionsi tobikore, lakini rende chinchera chichi okobwatia enkoro yago echi nechi chinchera nabo kerabe na egento ekia, lakini ngechenegeti ngebwenereti gokorekera ki rituko eri Nyasaye achenete. Eri na rituko Nyasaye abegete entigari yaye togochia ase egesasimero twakorekera ki twamosasima goetera ase ensemo ya Matera, goetera ase ensemo ya ogosoma ring'ana erinde komotogia omonene Nyasaye. Lakini bono kero togochitwarera chinchera echi chiaito twagamba amang'ana, twagamba na ekanisa, twagenda kogorora twanya goikaransa buna okonyora abagaka abari bagoikaransa chipare baikaransa ase amakarabati iga aria banya kogamba amang'ana abo rituko ria esabato. Echio nachi chinchera Nyasaye akorekera ki? Chinchera Nyasaye atatageti abana ba Nyasaye. Igo kitogenda koyarigania ase ogocha gwa Kristo gwa kabere ase egitabu keria giokomanuka 12
etogotebwa ng'aki abana bakorekereki obwate atiga togende gari tusome gari egitabu gia okomanuka 14 egitabu gia okomanuka 14 togende gari tusome ng'a nkio omonene okomanuka 14 ekebungo keri gia 4 tutaracha gia kane gia 12 giagoteba ng'aki aiga nao abachenu barabe nokoremereria abo babwatete amachiko a Nyasaye na koba abaigenwa ase Yesu. So abana ba Nyasaye egetabu gia okomanuka tete ng'aki aiga nao abachenu ng'aki rirorio toracheneke ng'aki rirorio Nyasaye aratochene onye intwe abanyene ntori komoetigera anyare kogakorekereki emeremo eria achagete ase chinkoro chiaito ime. So abana ba Nyasaye eching'aki tomentere ching'aki chia omoerio ngochi tore koenderera goesomia igoro ya obobania tomanye ng'a ching'aki echi tomenyete ng'aki ki echi obobani boria bwabetetwe na Daniel bwaikeranire ching'aki nachi echi bwaikeranire kero nyuma Yesu ataragenda igoro niga abegete abaorokia ase egetabu keri kia Mathayo 24 akobatebia ng'a okobaorokia ebiorokererio na ebinto biranyare koba bikotoorokia ng'aki ogocha kwaye gwa kabere gwaikera ang'e ine buna okogenda ekanisa igo buna nkogenda ekanisa iga buna tokogenda egesasimero kia Nyasaye komosasima Nyasaye ntobwate okwegena ng'a ogocha gwa Yesu Kristo kwabereire ang'e. So ntogenderera ase ebipindi bire gochi gosio ntogenderere gwesomia ase enchera ya obobania erinde tonyare koba tokomanya ng'a ching'aki echi tomanyete abana ba Nyasaye echi na ching'aki chia omoerio ching'aki chiaikeranete kulingana na obobania boria bwakoretwe gwakwanetwe na igo naki tokoretera amafundisho aya rero ng'aki kitoganyete ogocha gwa Yesu Kristo gwa kabere Nyasaye nakoretegereki na ngototebia are ng'aki aiga nao abachenu barabe bakoremereria nokoremereria abwo bakoretegereki babwatete amachiko a Nyasaye nobwatete amachiko a Nyasaye neriswa obonete kweboria aye omonyene nakoregereki naende oiranerie because aye omonyene noemanyete aye omonyene aye na Nyasaye na tobaisiko iga etoranyare kobakoregereki togoactive na edrama lakini aye omonyene noemanyete na Nyasaye ng'aki nobwate amachiko a Nyasaye kulingana buna ebibiria egototebia bono nakoregereki naende oiranerie tigangeraneri church nikobwate gento kende oramentere alafu tomakoregereki tumagosieka nintagete ko ntete abanto baminto barigereria ekebungo nkerake no omobani okoroku Ellen White ekebungo gete kia sana arigete korwa ase egetabu kia agetabu gia Counsels to the Church 263 timeti ng'anke toke ng'abasemia ase ekanisa agosemia ase ekanisa magana abere 263.4 yani 263 paragraph 4 igegoteba iga egento nkeyo keratigwe ase amaiso aigoro getanyare koba gegokwanera igoro ya esabato naende gakoenda gagoteba ng'a Nyasaye niga atagete ng'a totige gasi ende yonsi ekoira chinguru chiaito ase rituko ria esabato lakini naende tonyare koba togwesomia na gotwara obosemia ya amang'ana tonyare koba togokwana n'ebinto tonyare koba togokwara ase rituko ria esabato richiko ria kane rianyarire koba rikobunwa mono
ase eng'encho abanto banyare koba bagokwanera amang'ana y'ense ase obwagare mono ase rituko eri. Naende banyare koba bagokora amang'ana atabwati borito kegima bagokwanera kende gionsi na kera egento. Yaani ase egesongo igo twabuya ng'a they are talking upon anything or everything. Bagokwanera kende gionsi na kera egento. Kerache ase obongo bwabo, kerache ase obongo bwabo gokwana ase amang'ana abo. Kera egento keranyare koba gekoenda kando na ebinto biria Nyasaye anyare koba gagochika mwanyabanto egegotoreta ase bondage, yaani ase gotoirania ase obosibwa na gotobeka ase enchera yokonyora yaani yokonyora egesusura ase engaki y'omwero. Nanyare koba gingochenchia amang'ana aywo ase nanyare koba ginkonyara, lakini nimaete ng'a kwanyare koba gokoigwa ensemo natagete onyare koba gokoigwa. Egetabu eki na ekia mono ase ogotoorokereria ase amang'ana tobwenerete gokora ase chingaki echi chiomwerio. Igo bono nkagérete eki naki natagete ementere erinde tonyara koba togosemania ng'a esabato ya Nyasaye eywo ere enchenu ntobwenerete konyerenda kegima na mono. Yaani abanto nabo baranyare koba bagoteba Douglas ng'a mwabeire legalists, yaani abanto b'amachiko. Na Yesu Kristo nanyarete koba gagokora amang'ana aywo ase omosalaba nere natete ng'a twanyare koba togotorigwa ase yaani neema ase nkontinyo riete erio ng'a twanyare koba togotorigwa ase enchera eyio. Ning'egenete ng'a ase enchera engaki twaikire bono ntobwenerete tosemanie ng'a mang'ana aya tabwenereti korigereriwa ase ekerenga buna ekio, ntobwate omogwekano na omoroberio Nyasaye ase kera egento ase ebibiria. Gento nkero toranyare koba togokwana kera isiko ya amachiko aya amachenu na ebibiria yaye enchenu. Igo rende twanyare koba tokobaregania ase aya na amanga amange toranyare koba togokwana igoro ya esabato rende tweregani twensi erinde omonto onde bwensi tacha goteba ng'aki nkwamanyete amang'ana aya naki naende omobani ere ng'oeti ngoteba are ase egetabu eki ekio ng'a nkwamanyete amang'ana aya lakini tontebeti. Igo bono twachwarire chingaki erinde tokoba tokomanya mono Nyasaye agoseseni. Mono gwang'inyoire goteba kwang'oteba ng'a tware gosoma esukuru eyemo tware gokora lakini nkwagorete kereki lakini nkwantebetie igoro ya Yesu bono nasirire igoro ya. So ntete gokorera korwa ase egetabu gia Ezekiel 20 ekebungo gia 12 ade ng'a naende nkaba chisabato chiane chikaba ekemanyererio ase egati yane na barabwo egekwana igoro ya Abaisraeli erio banyare komanya ng'a ninche omonene nkogera ki nkobachena korende Abaisraeli bagasaria asende agwo ase eroro. Naende osome ekebungo keria Ezekiel 20 ekebungo gia 20 ate ng'a nonya nabo igo nkabarorera amabera gose tinabasirete kegima agwo ase eroro. Egoteba ng'a sorry osirine egoteba ng'a morende chisabato chiane chibe chinchenu erinde chibe ekemanyererio ase egati yane na inwe erio nario moranyare komanya ng'a inche ninche omonene Nyasaye oino. Nyasaye atete chisabato erinde koba ekemanyererio ase erugeria ekenyamore egoteba ng'a the sign, the mark
onye bono kwanye kweunga the mark of the beast anga the mark of God yone karoro ekemanyerere onkero kieng'iti nekemanyerere onkero kia Nyasaye abunto tosoma ni kabisa tumanye ng'a ekemanyerere kieng'iti ngire kinande kiabere iranye chingaki tumenyete ntong ngotebutura ase kitabu kere gia okomanuka ng'a oyo oranyore ekemanyerero kieng'iti takonyara gwonchorera gose kogora otabwati kere ekemanyerero kieng'iti lakini bono ase rituko ria rero nigo togosoma egitabu gia nigo togosoma igoro ya esabato omogaso bwa esabato naende ng'a nigo twamanyire komanya ng'a Nyasaye orure esabato ase eng'encho ya ekemanyererio egente ekene kerengaga engeri ng'aki tiga tumwegene Nyasaye igasi Nyasaye achakire gokora ime yaito oyero Yesu Kristo nanya korekere ki natoire mpaka omoerio igo nogosaba kwana oyo mintone mwetigere Nyasaye ase obogima bwago obwaene boria omanyete igoro ya okorenda bwa esabato tobaisa renda mono buna amariko agotebi boria omanyete obwaene boria omanyete igoro ya esabato kwebuna omobani atotebire omobani Ellen White obwaene boria omanyete igoro ya esabato kiagera ng'a ogocha kogambia kuringana nobwaene boria obwate igoro ya esabato Nyasaye tagocha kogambia obwaene boria otabwati omogaso ori tobwate igoro ya oborendi bwa esabato Nyasaye niga agokora kere ki niga agocha gotogambia naende bono tomanye ng'aki chingaki tomanyete Yesu niga arase achenu mono naende kakoruga abwo naende ase tayagochia antobwati ng'a naende ase nare agocha kogenda ase achenu mono buna akorwa ororo niga agocha ase ense eye gotoira togende kere ki togende igoro aria ase akare buna riatetie abaorokia ng'aki nachire igoro naende nkore kere ki ning'irere naende iga abancho bane tiga tomwetigere Nyasaye anyare kobagocha chingoro chiaito ime na gotosibia namanyinga ya eng'ondi torabe atosibie ebibe biaito eri tonyare koba tokoeregana ase ogocha wa Yesu Kristo wa kabere so ntotware naende egepindi kende gegoro ng'a part 2 ase igoro ya omogaso oyo bwa esabato erinde onyonde kobwata iboria nabo okoboria ase echannel eye nabo okorikia comment nabo ogoshare so tokore ki togendere konya togenderere goesomia na kouna ngia amariko agototebi monto tabasa kore ki tabasa okong'aina soma amariko naende bwatia amariko einere enchera yoka toranyare koba tokobua omobisa Saitani einere enchera yoka Yesu akorete bagakora kere ki akamobua Saitani ng'a nerikire terikire Facebook terikire YouTube lakini nerikire ase amariko kere ki amariko amachenu Yesu niga akinete akamobwenera Nyasaye na akamobwenera mwanyabanto niga arenge gosoma ebibiria buna ayo obwate ebibiria buna nche mbwate ebibiria abaibori ba Yesu nigo barenge komosomia ntochi togendere gwesomia iga abwo meri ng'a chochi nobwate the closing comment erinde onyare gogosaba togokora kore nkigwakwanire amang'ana isaine mono ase aitwanyara koba tokoegeria ase rituko ria rero Nyasaye atokonye egento ndanyare koba ngotebia omorigereria na omotegereria ase ande onsi ore mang'ana aya onsi ntokonyara onye ntobwati okobwatana amo na Nyasaye naende ntokonyara koba togoikerania masabo ataiyo igo rende ayo onsi twanyarete koba togosoma iga ase rituko ria rero nabo arabe amakomu nabo arabe ng'a goikera ase enchera eria otaganetie gose otakagereti lakini bono Nyasaye agototebia ng'a tomosabe mono erinde ogwancha kwaye gokoreka ime yaito na tari ogwancha gwaito igo rende tiga Nyasaye atwoe chinkoro chikorire ching'ororo mono erinde amang'ana onsi agocha ase tore anyare koba gagotokonya na gotwonchoreria ekiagera etore ase engaki ya okorosia chitabi chiaito eki nakio egento kioka Nyasaye atotigerete buna mwanyabanto atwete chinguru chionsi ng'a eki bono ninu mogogekorera
ande timbuati kento kende gionsi nanyare ko baginko bakonya ninu wens muoka moranyare ko bakoka ikolende kole tikatogendere gosaba Nyasaye mono kiara mang'ana aya ntogo ikerania nonche tingo ikerania nche na Douglas ntogo ikeradi mang'ana aya onye ntorigo ikeranio yani ntorigo ikeranio bwamo bwaito na Nyasaye mono senchera ya masabo Nyasaye natagete omubwati kabisa ase enchera ya masabo na kire gento kenyare ko bagego ikerana bunebwenerete bunaganeti tiga Nyasaye goseseni erinde tomera nesenga kie egocha tosabe omochenu tate Nyasaye twagwakere ng'ambu ya mono ase eng'encho yogotoikia ase chingakiech amang'ana onsi twanyare ko batogosoma koreng'ana buna kwanya chingaki igoro ya esabato genderera gotora genderera gotworokereria amang'ana aya nyare ko bagagokorekana ase obogima bwaito atarakorekana ase muntu onde bwensi isikari nonde bwensi oyo nyare ko bagakanyora ujumbe usokora lioko korwa ase tore tiga asesendeke mono ne amang'ana yagendera komuonchoreria erinde tonyara ko batogoikerana ase ogocha kwa Yesu Kristo ase entunda ya kabere kabe na intwe ase esabato enchenu korwa omochakano baka omwerio twasabira yo ase erieta ria Kristo oyore omobori itu amen mbiamono yo mindo church Kenya sanya ko gosenya ande mbiamono ase eng'encho konyara goikerana ase channel ya eriogi diobobania mbiamono Kenya sa goseni mpaka tumera next time. Thank you, bye bye.